Reka twongere tubahe ikaze cyane mu kiganiro mukunda muri benshi, aho tugenda tugaruka ku makuru y'imyidagaduro agiye atandukanye. Twabazaniye uwo bita Element Ele, abatari bazi amavu n'amavuko ya Element Ele, nizere ko mugiye kugenda mugubwa neza n'aya mateka y'umuhanzi wanyu akaba n'umuproducer mukunze muri benshi ariwe Element Ele. Element Ele ni umutunganya amajwi, record producer, akaba n'umwanditsi w'indirimbo uzwi mu gutunganya indirimbo z'abahanzi benshi barimo Bruce Melody, Kanisol, Meddy, The Ben, Kevin Kade, Chris Easy n'abandi mpuzamahanga nka Mario, Harmonize, Davido ndetse na Wizkid. Yamenyekanye cyane kuri tag yihariye ariyo LA mu gutangira cyangwa kurangiza ibihangano bye byose. Amavu n'amavuka ya Element Ele. Element yavutse ku ya 25 Nyakanga mu 2000, akurira i Karongi mu burengerazuba bw'u Rwanda. Yize amashuri yisumbuye muri College Saint Marie Kibuye. Nyuma yo kurangiza amashuri ategereje ibya kaminuza, Element yinjiye mu buhanzi nubwo aririmbaga, ariko yaranafite impano yo gucuranga akanakora imidundo ishyirwa mu ndirimbo. Yaje kugira umujinya ukomeye nyuma yo gusiragizwa n'abaproducer yaganaga ngo bamukorere indirimbo, afata icyemezo cyo gutangira kwikorera umuziki. Muri uwo mwaka yakoze indirimbo nyinshi ziranakundwa, harimo nka Hands Up ya Bruce Melody, Kola ya The Ben, Kawo ya Kevin Kade, Micro ya Davis D, Samoya ya Bruce Melody, Keya ya Emmy, Ku mutima ya Uncle Austin, Formula ya Juno Kizigenza n'izindi nyinshi. Nyuma y'igihe kitageze ku mwaka atangiye gukora indirimbo z'abahanzi. Kuri ubu akaba ari gukorana n'abahanzi bakomeye we asanga ari n'amahirwe akomeye yagize, ndetse ntanatinya kuvuga ko ari Imana yamuhaye umugisha. Element Ele ubu n'umuhanzi akaba n'umuproducer wabigize umwuga, akorera ibitaramo byinshi mw'imbere mu gihugu no hanze yacyo. Ubu akaba ari umwe mu baproducer bafite agatubutse mu Rwanda. Ufite igitekerezo ushaka kuba watugezaho, ushaka gushimira, wabitwandikira, ndetse kandi waba wumva ko hari n'ikibazo ushaka kutubaza, ndetse n'umuhanzi twazakuzanira nabwo watwandikira tukakubwira. Murakoze.